Үтүө күнүнэн, мин аатым Неустроев Денис. Таатта улууһун Туора Күөл орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин Петр Решетников олоҥхотун Ала Чугунааттаах Хараап Мохсоҕолой бухатыыр диэн диэни республикаҕа уонна улууска аахпытым. Өссө мин өбүгэлэрбин сэттэ көлүөнэни убайбын Николай Денисович Неустроевы чинчийэммин республикатааҕы «Я исследователь» научно-практическай конференцияҕа ааҕаары бэлэмнэнэ сылдьабын. Мин уол оҕо буоламмын спордунан дьарыктанабын. 2022 сыллаахха Роускипинг иккис миэстэ, биир мүнүүтэҕэ ыстаныы эмиэ иккис миэстэ. Оттон быйыл биир мүнүүтэҕэ ыстаныы иккис миэстэ уонна спринтка бастакы миэстэ. Онон мин абсолютный чемпион буолбутум. Мин математиканы наһаа сөбүлүүбүн. Математика улуустар олимпиадатын олимпиадаларыгар элбэх баайда сылдьыбытым уонна оскуолам чиэһин оскуолам чиэһин элбэхтэ көмүскээбитим. Мин Малая Академия наук чилиэнинэн талыллыбытым буоллар, Малая Академия наук лааҕырдарыгар сылдьаммын, күүскэ дьарыктанаммын өссө элбэҕи билиэм этэ уонна улахан быдан улахан күрэхтэргэ сылдьаммын оскуолам чиэһин өссө күүскэ көмүскүөҕүм этэ.